Ni nthawi ya nkhani msabatayi, nthawi yomwe timapatsani zina mwa nkhani zazikulu zomwe tinali nazo mkati mwa sabata yomwe ingothayi. Lero mundine Sibongere Yambo. Zina mwa zomwe tinali nazo: chipani cha UTM chalengeza kuti chatuluka mu mgwirizano wa tonse. Bungwe la MEC lapempha zipani za ndale kuti zisunge bata pomwe zikukonzekera chisankho chapadera m'madera makhansala achilaweni ndi mwansawani. Bungwe lati maki lati panopa lagula matani 8,500 achimanga mwa matani 30,000 omwe likufuna kugula chaka chino. Ndipo ripoti lokhudza chitukuko cha anthu laonetsa kuti maiko omwe atukuka kumene monga Malawi chitukuko cha anthu chidakali chotsika. Tindizi komanso zambiri tikhale limodzi. Tiyambe nkhani za ndale msabatayi. Komiti yaikulu ya chipani cha UTM Central Executive Committee yagwirizana kuti chipanichi chichoke mu mgwirizano wa tonse. Mneneri wa chipanichi Felix Njawala wati komiti yagwirizana izi pa msonkhano wake wakulu omwe wachitika msabatayi kulikulu la chipanichi ku Lilongwe. President wakale wa UTM malemu Dr. Saulus Klaus Chilima adasaina mgwirizano olowa mu mgwirizano wa tonse pa 19 March 2020. Kasimaubi anatipatsa zambiri motere. Mneneri wa chipani cha UTM Felix Njawala wauza atolankhani lachisanu kuti komiti yaikulu ya chipanichi yotchedwa Central Executive Committee yatsimikiza zotuluka mu mgwirizano wa tonse, ponena kuti komiti iyi sikuona tsogolo mu mgwirizanowu. Polankhula pa msonkhano wa atolankhani kulikulu la chipanichi ku Lilongwe, Anjawala ati chete wakuluakulu omwe akutsogolera mgwirizanowu ndio wachititsa kuti komiti iyi ipange chiganizochi. Komabe iwo ati komiti ya chipanichi ya NEC ndiyo yomwe ikuyenera kutsimikiza zomwe komiti yaikuluyi yagwirizana. Mlembi wamkulu wa chipanichi Patricia Kaliati pa msonkhanowu anati mtsogoleri wongogwirizana wa chipanichi Dr. Michael Usi ndiye mwe atayitanisa msonkhanowu, koma anati usapitirire kamba kankhawa pa nkhani za chitetezo. Komabe Kaliati anati potsatira malamulo a chipanichi komiti iyi inapitirira ndi msonkhanowu. Akaliati anaonjezeranso kuti pa msonkhano wa NEC wa chipanichi omwe uchitike pa 19 mwezi uno, akuluakulu akuyenera kukakhazikitsa tsiku la msonkhano waukulu wa chipanichi osankha adindo ake. Pakadali pano chipani cha UTM chasankha Amakwenda Chunga kukhala mkulu ogwirizira woona zokopa anthu mchipanichi kulowa m'malo mwa Lucius Banda omwe anali pa udindowu koma adamwalira. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Kasim Aubi. Bungwe loyendetsa chisankho mdziko la Malawi Electoral Commission MEC lapempha zipani za ndale kuti zisunge bata pomwe zikukonzekera chisankho chapadera m'madera amakhansala achilaweni ndi mwansa pa 23 Julayi chaka chino. Wapampando wa bungweli Anabel Mtalimanja ndiye wapereka pempholi pa bwalo la ndege la Kamuzu pomwe anandi amapepala oponyera voti ndi kulembapo zotsatira lokwana 15,000 m'madera la chilaweni ku Blantyre ndi mwansa ku Mangochi. Mtalimanja afotokoza zambiri. Ife kulandira maballot paper lero zikusonyeza kuti tili okonzeka kuti chisankho chapadera chachibwerenza chichitike ku Chilaweni komanso kumwansa, ndipo tili osangalala kuti maballot paper afika ndithu. Chiyembekezo chathu ndichokuti ma political parties zonse apitiliza kupanga kampeni yabata ndi mtendere opanda ziwawa zina ziti zonse mene apangira kuchoka pambuyo kufika pano, komanso kuti kuchoka lero kufika pa 21 pamene titatseke kampeni onse apitiliza kupanga kampeni ya mtendere. Unduna wa Zomwe wati ndodzipereka pofuna kuthana ndi vuto la kusowa kwa mankhwala mzipata za dziko lino ngati njira imodzi yofuna kuonetsetsa kuti anthu akulandira thandizo la Zomwe la pamwamba komanso mosavuta. Nduna mundunawu akhumbize Kandodo Chiponda yati ngati unduna ukudziwa kuti vuto la kusowa kwa mankhwala mzipatala ndi lalikulu komanso likhudza anthu ochuluka. Iwo amayankhula izi lachisanu ku Lilongwe pa mwambo omwe alandira thandizo la mankhwala la $5.1 million za ku America, zomwe ndi pafupifupi 9 billion kwacha kuchokera ku World Bank kudzera ku bungwe la Zomwe pa dziko lonse la WHO. Zuleka Nanguwa anatipatsa ripoti ili. Nduna ya Zaumoyo akhumbize Kandodo Chiponda yati unduna wake uonetsetsa kuti nzika za dziko lino zikupeza komanso kulandira thandizo la Zaumoyo mosavuta. Akandodo Chiponda ati ndalama zomwe agwiritsa ntchito pogula mankhwalawa ndi zotsala ku ndalama zomwe bungwe la World Bank linapereka ku dziko lino kuti ithandizire kugula mankhwala komanso zipangizo pa nthawi ya COVID-19
komanso ngozi za dzidzidzi mzaka za 2022 ndi 2023. Nkhani imene yoti tosefe sitigona nayo tulo choyamba chonena kuti mankhwala akusowa sakwanira chifukwa cha mabhajeti athu, komanso china chonena kuti paja kunduna za moyo tili pakalikiliki tutsegula zipatala zina dzanali tinali kuna Njoli ndiyo tatsegula chipatala cha Nyowani, dzulo tinali kumakina tatsegulaso chipatala china chaching'ono. Ndiye kuti nkhani ya mankhwala panopa izi chulukirabe chifukwa tifuna kuti zipatala zikhale zambiri, komanso amalawi nagasiti mabadwa teire ndiyo kuti mwana alesa akabadwa ndiyo kuti ndi bajeti ya mankhwala chifukwa chake mapezeka kuti mankhwala athu sawatikwanira kwenikweni chifukwa chake. Mkulu wa bungwe la World Health Organization mdziko lino Dr. Nima Kimambo wati bungweli ndilodzipereka kuthandiza dziko la Malawi kupereka thandizo labwino kwa nzika zake. Unduna za umoyo wachenjeza mchitidwe okuba mankhwala mzipatala ponena kuti umakhudza umoyo wa anthu. Zuleika Nanguwo, Zodiac, Lilongwe. President Lazarus Chakwera wati ndondomeko zogulira katundu mboma zikuthandizira kuchedwetsa chitukuko mdziko lino. Achakwera omwe amayankhulapo msabatayi ku Lilongwe pa msonkhano wa Dynamic Leaders and Gatekeepers Forum wa chaka chino ati mpofunika kusintha malamulo omwe amayendetsa ntchito yogula katundu mboma kuti dziko litukuke. Pakadali pano mtsogoleri wa Dynamic Leaders and Gatekeepers Forum Busa Zagwa wati Malawi akuyenera kudzipereka kwathunthu kuti athandize pa ntchito yomangaso dziko. John Poka Yuni atipatsa zambiri motere. Ndimeyoyamba mpaka 7 momwe muli nkhani yakufunika kuochotsa zinthu zomwe zikusokoneza munthu kupita chitsogolo. Iwo anati chimodzi mwa zinthu zomwe zikuchedwetsa chitukuko cha dziko lino ndi ndondomeko zogulira katundu mboma zomwe ati nzofunika kusintha. Achakwera atinso anthu omwe akulephera kugwira ntchito yawo bwino ndofunikanso kuwachotsa ponena kuti ndomwe akuchedwetsa chitukuko cha dziko. Wapampando wa Dynamic Leaders and Gatekeepers Forum Mbusa Dr. Zagwa wati Amalawi akuyenera kudzipereka kwathunthu pogwira ntchito kuti dziko lino litukuke. Amalawi adziwale okha, adziwale kuti nditukule zaine ndikonze zaine. Ine ndimakhulupirira kuti tikakonza Malawi zaiweyonso zikonzeka. Ngati Malawi ngati dziko litukuka pa zachuma, iweyo chuma chako sichingakhalenso chomwecho. Koma zimene zikuoneka nzakuti aliyense akumakhala ndi personalized project ndi pange zaine and mtima umene uli through the strata of life. Mamoti tipange zaife Amalawi tine kuti Malawi akamba kukhala kuti trade environment yachili bwino tamba manufacturing. We are no longer sleeping in the commerce and industry. Tipeza kuti tonse potukula Malawi iwe wakumudzi atukuka umphawi wake utha. Msonkhano wa Dynamic Leaders and Gatekeepers Forum omwe umakhalapo chaka ndi chaka ndipo umabweretsa pamodzi akuluakulu a mipingo ndi ena ochokera ku magawo ena. Cholinga chake ndi kufuna kuti pakhale atsogoleri odalirika omwe angathandize pa chitukuko cha dziko. Bungwe la Timaki lati pakadali pano lagula matani 8,500 achimanga mwa matani 30,000 omwe likufuna kugula chaka chino. Mneneri wa Timaki Daniel Makata wati pakadali pano bungwe litatsekula misika yake yonse mdziko lino kuti anthu athe kukagulitsa mbewu kuphatikizapo chimanga. Bungwe la Timaki landira 40 billion kwacha kuchokera ku boma zoti ligulire mbewu. Chikondi Mphande walemba ripotili. Daniel Makata wauza Zodiac kuti akufuna agule chimanga matani okwana 30,000 chaka chino. Amakata ati pakali pano atsegula misika yokwana 240 yokhazikika komanso akumayenda madera osiyanasiyana malo okwana 119 kugula chimanga. Malinga ndi Amakata akugula chimangachi kwa anthu amene akubweretsa chochepa komanso chambiri. Malinga ndi Amakata pakali pano agula chimanga matani okwana 8,500. Iwo aonjezera kuti ndalama zokwana 40 billion kwacha ndi zomwe zogulira chimanga. Ena mwa alimi kubembeke kudetsa Matthews Maliko komanso Aisnad Kawere ayamikira bungwe la Admark ambaka ganizo layo logula chimanga kwa alimi pa mtengo wa 35,000 kwacha pa thumba la makilo 50. Iwo ati zithandiza kuti apindule ndi ulimi wawo chaka chino. Kuchokera mboma ino ladeza malo mwa Zodiac ndine Chikondi Niko Mphande. Mona Nkhani msabatayi pano pa Zodiac. Muli ndine Sibongile Ziyambo tonenso mitu yake pomwe tupita kupatsani nkhanizi.
chipani cha UTM chalengeza kuti chatuluka mu mgwirizano wa tonse. Bungwe la MEC lapempha zipani za ndale kuti zisunge bata pomwe zikukonzekera chisankho chapadera m'madera amakhansala achilaweni ndi mwansa. Bungwe la Maki lati panopa lagula matani 8,500 achimanga mwa matani 30,000 omwe likufuna kugula chaka chino. Ndipo lipoti lokhudza chitukuko cha anthu laonetsa kuti m'mayiko omwe akutukuka kumene monga Malawi chitukuko cha anthu chidakali chotsika. Muli ndine Sibongirezi Yambo. Popita ndi nkhanizi, bungwe lolimbana ndi mchitidwe wakatangale ndi ziphuphu lati mayiko a Africa kuphatikizapo Malawi akusoweka malamulo oteteza omwe amaulula mchitidwewu kamachitika. Mneneri wa bungweli Agrita Ndala ndiye wanena izi pomwe dziko la Malawi ndi mayiko a Africa amakumbukira tsiku lolimbana ndi katangale ndi ziphuphu lomwe lidakhazikitsidwa ndi bungwe la mgwirizano wa mayiko a Africa, African Union. Mawu ake mkulu wa bungwe lolimbikitsa kuchita zinthu poyera Awire Kambwandira wati anthu mdziko lino ndodzipereka kuulula mchitidwewu koma palibe malamulo owateteza. Franklin Tambalika walemba ripoti ili kuti mumve zambiri. Zaka zisanu ndi zitatu zatha tsopano bungwe la mgwirizano wa mayiko ma Africa, African Union litakhazikitsa tsiku loti mamembala ake azikumbukira ntchito yolimbana ndi ziphuphu ndi katangale. Chaka chino tsikuli akulikumbukira pamutu oti chitetezo kwa oneneza ziphuphu chida chofunika pothana ndi ziphuphu ndi katangale. Ndipo pomwe dziko lino likukumbukira nawo tsikuli, mneneri wa bungwe lothana ndi ziphuphu ndi katangale la ICB Agrita Ndala wati mutuwu ndofunika maka ku dziko lino chifukwa ukulimbikitsa chitetezo kwa anthu onena mchitidwewu. Ena amapezeka benditoria ife timakanika kunena chifukwa choti mwina timaopa ndiye tikudziwa kunena kuti sitinganene kuti ayi Malawi muno anthu mantha alibe. Ndipo ndikukhulupiriranso kuti African Union amene akhazikitsa chaka chino kuti tiunikire pa mutu umenewu alingaso ataona ndi chifukwa chake afuna kulimbikitsa kuti pakhale malamulo amene adziteteza anthu. Ndipo pothirirapo ndemanga pa nkhani ya malamulo oteteza anthu oneneza mchitidwe wa ziphuphu ndi katangale, mkulu wa bungwe la CISAT Awire Kambwandira wadandaula ndi kuwululika kwa uthenga omwe anthu amapereka kudzera ku nthambi za boma ponena kuti ichi ndi chizindikiro choti mzika sizotetezedwa. Tichite machawi, tikhazikitse ndondomeko zija whistleblower protection guidelines, anthu asamaope kukapanga ripoti kukaneneza anthu amene akupanga katangale. Tikuona ndithu kunena kuti nthawi zina makalata amene anthu amene walemba oneneza anzawo makalata aja tikumaona ndithu kumayenda pamasamba anchezo zimene sizipereka ndithu chitetezo chokwanira kwa anthu amene akuneneza anthu amene akuchita zakatangale. Bungwe la ICB ndi mabungwe okhudzidwa akonza masewero a mpira wa miyendo pa bwalo la sukulu ya William Male ku Nkhoma ku Lilongwe ndi pa bwalo la zamasewero la Makanjira ku Mangochi, komwe uthenga okhudza kufunika kuoneneza mchitidwe wa ziphuphu ndi katangale ukuperekedwa. Inkosi ya makosi Gomani yachisanu yati mwambo wachikhalidwe wa msangano wa chaka chino suchitika izachitika pakulemekeza malemu Dr. Saulos Klaus Chilima komanso malemu Lucius Banda. Komani yati akhala okhuza imfa yawiriwa omwe analangona maseko kwa miyezi 3 choncho mwambowu uli mkatikati mwa nthawiyi. Mwambo wa msangano wa maseko ngoni wa chaka chino umayembekezeka kuchitika kuyambira pa 5 kufika pa 7 Septemba. Komani yachisanu ifotokoza. Ine ndi mtundu wonse wa maseko ngoni tikudutsa mu nyengo yovuta yomwe tikulira pamodzi ndi Amalawi chifukwa cha kuchoka kwa dzidzidzi kwa MP Dr. Saulos Klaus Chilima amenenso anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino la Malawi. Ife ngakhalenso anthu ena kunja kwa dziko lino ndife osweka mtima, okhumudwa komanso opwetekeka chifukwa cha imfa imeneyi. MPBN pamodzi ndi nkosikazi Mary Chilima anali wodzipereka kwambiri pa ntchito yopititsa patsogolo chikhalidwe chathu chachingoni ndipo ankatenga mbali kwambiri pa zochitika za chikhalidwe chathu. Komanso kuchoka kwa MPBN Chilima kwasiya mphawa yayikulu mu mtundu wathu ndi zochitika zathu, mphawa imene sitikudziwa kuti ikonzedwa bwanji. Chifukwa cha kukula kwa chisoni chathu, ine Ngwenyama Inkosi ya makosi Gomani 5 ndapanga chiganizo chakuti ife angoni amaseko tikhala tikulirabe maliro a MPBN Dr.
Saulos Klaus Chilima ndi mumuzani Honorable Lucius Banda kwa miyezi 3. Pa chifukwa ichi mwambo wathu waukulu wa pachaka cha mshangano wa chaka cha 2024 sitikhala nawo pokumbukira ndi kuchitira ulemu MP Bieni Dr. Saulos Klaus Chilima ndi mumuzani Honorable Lucius Banda. Ripoti lowunika kukula kwa njala kuchoka ku bungwe la Farming Early Warning Systems Network FuseNet lati ambiri mwa anthu m'maboma mchigawo chakumwera akhala m'mavuto akulu a njala chifukwa chakudya chimene adakolola chidatha pofika mwezi wa June. Malinga ndi ripoti ili, vutoli likhala likulu kwambiri m'maboma akuchigwa cha mtsinje wa Shire kuyambira mwezi uno wa June mpaka Januwale chaka chamawa chifukwa cha mvula imene idagwa yomwe akuti idali yochepa kwambiri ndipo anthu sadakolole zokwanira. Nduna za ulimi asamkawale ati boma ludziwa za vutoli ndipo layika ndondomeko zothanirana ndi vutoli mwa zina polimbikitsa ulimi wamthirira komanso kugawa chakudya ku manja okhudzidwa. Alfred Guta walemba ripotili. Ripoti la kaununu wa vuto la njala la Farming Early Warning Systems Network lati anthu maboma mchigawo chakumwera akhala m'mavuto adzaoneni kuyambira mwezi wa June mpaka mwezi wa Septemba chaka chino. Ripoti ili lati zindikamba ka vuto la ng'amba, kuchepa kwa chuma chomwe anthu akupeza komanso kukwera kwa mitengo ya chakudya ndi zinthu zina zofunika pa moyo. Malinga ndi ripoti ili, vuto likhala lalikulu kwambiri mchigawo cha mtsinje wa Shire kuyambira mwezi uno wa June mpaka mwezi wa Januwale chaka chamawa, ponena kuti kuchepa kwa mvula kunakhudza kwambiri kupeza zokolola. Uno wa mwezi wa April chaka chino akuti anapeza kuti 44% ya anthu analibe chakudya cholima paokha pofika nthawi yokolola, ndipo mitengo ya chakudya inakwera kwambiri poyerekeza ndi nthawi ngati yomweyi chaka chatha. Ripoti ili latinso mwayi wopeza ndalama pakati pa anthu unalochepa kwambiri mu nthawiyi. Nduna ya zaulimi asamkawale yati boma likudziwa za vutoli ponena kuti layika ndondomeko zosiyanasiyana zolimbanirana ndi mavutowa. Takhala tikupanga mapulogalamu othandiza alimi kuti irrigation scheme iliyonse imene ingagwire ntchito kupanga ulimi othirira izigwira. Ndipo padali panopa irrigation scheme ambiri anthu apita kale kuminda oti ena ayamba kukolola mwezi wa August kena kukapitanso kadzala kachiwiri kuti adzakolole mu November kapena December. Kupatula pamenepo tayikaso ndalama zina zimene tikupatsa alimi tipati ma commercial farmer, ndalama zimene anthu akudenga ku mega farm, ku green belt. Mafumu a mchigawo cha mtsinje wa Shire kuphatikizapo mfumu yaikulu Chimombo ya mboma la Nsanje akhala akupempha boma kuti litumize chimanga m'misika ya Admark ndipo chidzigulitsidwa m'mitengo yabwino. Ripoti lokhudza chitukuko cha anthu Human Development Index laonetsa kuti maiko omwe atuluka kumene monga Malawi chitukuko cha anthu chidakali chotsika monga zidalili mliri wa COVID-19 usanafike pomwe maiko olemera akupitira kuchita bwino. Polankhula pomwe amakhazikitsa ripoti ili ku Lilongwe, nthumwi ya bungwe la mgwirizano wa maiko pa dziko lonse UNDP Afenera Frost yati maiko osauka akutsalirabe pa chitukuko. Anthu olemera ndi osauka akusiyana kwambiri momwenso akusiyira na chidwi chawo pandale pa dziko lonse. Nduna za ubale wa dziko lino ndi maiko ena ana September ati Malawi ndi maiko ena akutsalira pa chitukuko kamba kamiliri ya matenda, kusintha kwa nyengo ndi nkhondo maiko ena. Franklin Tambalika atipatsa ripoti ili. Pali chiopsezo kuti maiko omwe akutukuka kumene sakwanitsa kufikira mfundo za chitukuko zomwe anagwirizana mu bungwe la mgwirizano wa maiko la United Nations za 2030 zomwe mwazina zimalimbikitsa maiko kuthana ndi umphawi ndi njala kuthetsa. Izi zadziwika lachiwiri ku Lilongwe pamwambo okhazikitsa ripoti la mchaka cha 2023-2024 lokhudza maiko omwe ndi ochita bwino pachuma komanso osauka. Malinga ndi mkulu wa bungwe la UNDP kuno Kumalawi Afenera Frost, izi ndizodandaulitsa maka maiko omwe ndi osauka pa ntchito yokwaniritsa mfundo zosiyanasiyana za chitukuko. Nduna yoona za ubale wa dziko ndi maiko ena ana September yati mavuto omwe maiko a dziko lapansi akumana nawo akukhudza chitukuko cha dziko lino. Tikumene tikusendeza kuma 2024 kuno maiko amene alochita bwino pa dziko lapansi iwono zinthu zawo zayambobwerera nchimati, pamene maiko amene ali ajetimati developing countries kapena least developed countries
zinthu sizikuyendabe bwino chifukwa kumapezana ndi ma challenges ena monga ngati manamundo amene tili nawowa komanso nkhondo zimene zikuchitikazi zikutikhudza kwambiri. So nkhale maiko amene ali ochita bwino amakhala ndi what we call buffer zimene timati ali ndi amakhala opima khaititi ife kunoko timakhala ovutikira kuti tichite recover. Nde ripoti litatuluka leroli likuyankhula za zimenezozo. Ripoti la chitukuko la 2023-2024 limaoneka magawo atatu amaphunziro, umoyo komanso chuma, ndipo alikhazikitsa pamutu woti kuchita zinthu mofanana polimbikitsa mgwirizano ndi mbali zokhudzidwa. Apanso ndi pamapeto pa nkhani msabatayi koma tisanasiyane tonenso zina mwa zomwe tinayi nazo. Chipani cha UTM chalengeza kuti chatuluka mu mgwirizano wa tonse. Bungwe la MEC lapempha zipani za ndale kuti zisunge bata pomwe zikukonzekera chisankho chapadera m'madera amakhansala achilaweni ndi mwansa. Bungwe la Adimaki lati panopa lagula matani 8,500 achimanga mwa matani 30,000 omwe likufuna kugula chaka chino. Ndipo lipoti lokhudza chitukuko cha anthu laonetsa kuti maiko omwe akutuluka kumene monga Malawi chitukuko cha anthu chidakali chotsika. Werengani zambiri pa tsamba lathu zodiacmalawi.com. Muna ndine Sibongerezi Yambo zikomo pokhala nafe.